Sada ću vam, kao neko ko dolazi iz branše muzike i umetnosti, malo izaći iz formalnih okvira i dopustit ćete mi da izgovorim... Jelena, pošto moramo da... Isteklo je vreme. Samo da završim par stihova jedne pesme koja je napisana... Ajde, stihovi, ajde. Par stihova jedne pesme koja je napisana 1981. godine, skoro pre 40 godina. Tu se pominju teme o kojima mi i danas govorimo u ovom parlamentu, a glasi ovako. Malo ću u maniru generacije kojoj pripadam i umetnosti pokušati da odrepujem, neću pevati. Mnoge mi stvari kipte u glavi i okupiraju moždane hemisfere, mozak ko treger, ko na bini džeger, rasteže se prati, ali ne može da shvati. Te ovakvi mandati, te onakvi mandati, te skoro uvek isti kandidati. Kandidat koji pokuša da rastegne mandat, po mene nije pravi demokrat. Pad nataliteta, smejurija živa, kao kratka porodiljska odsustva su kriva. U stvari mladi, bez posla, bez krova nad glavom naslučuju da bi dete hranili travom. Lako pozivaju na stezanje kaiša oni koji su odavno već sve stekli i svoju su decu obezbedili, a tuđe se naprasno odrekli. Nisu do stezanja doveli isključivo fenomeni svetske ekonomske krize, na primjer nikog zbog nerentabilnih investicija, ama baš nikog savesne grize. Stoga, rezultati, pa tek onda ponovni mandati. Molim vas da vas ova kovanica vodi, sve nas zajedno, kroz budući, nadamo se, uspešan rad. Živela Srbija! Hvala.